Үтүө күнүнэн оҕолоор! Оҕолоор, бүгүн биһиги Күөрэгэй туһунан романс истиэхпит. Оҕолоор, этиҥ эрэ, Күөрэгэй диэн тугуй? Саамай сөп, Күөрэгэй диэн чыычаах. Күөрэгэй аһаҕас сирдэргэ, киэҥ алаастарга, сыһыыларга уйаланар. Саас эрдэ хаар ууллуута муус устар бүтүүтэ кэлэр. Ыам ыйыгар уйаланар сирин булар. Күөрэгэй олохсуйбут сирин ырыатын көмөтүнэн харыстыыр, эргийэ көтөн тахсан 100-150 миэтэрэ тиийэр түктэн ыллыыр. Күөрэгэй кыра бырабыайдааҕар эрэ улахан. Кини кынаттара кэтиттэр, ол иһин салгыҥҥа ыйанан турар курдук. Күөрэгэй өҥө киһи хараҕар быраҕыллар, хонор хараҥа эбирдэрдээх, сиргэ олордоҕуна өстөөхтөрүттэн көмүскэнэригэр көмөлөстүн диэн. Күөрэгэй ырыата олус кэрэ, дьырылас, Кини ырыатыттан халлаан куйаара алыптаах музыканнан туолар курдук, үөһээ салгыҥҥа дьирибинии-дьирибинии ыйанан турар. Онтон эмискэ аллараа таастыы хонууга түһэр. Ити чыычаах олус диэн сиринэн хаамарын сөбүлүүр, биирдэ эмэ көтөр. Үрдүк мастарга күөрэгэй олоро сатаабат, Хараҥа хойуу мастардаах тыаны сөбүлээбэт, күөрэгэй киэҥ алаастары, сыһыылары таптыыр. Күөрэгэй ырыата норуот билгэлээһининэн кураанах, ыраас күнү сабаҕалыыр. Өскөтүн хонууга, толооҥҥо сылдьан күөрэгэй уйатын буллаҕына тыытыма, түргэнник тэйэ хаамын, чыычааҕы куттаамаҥ. Оччоҕо анны сайын биир эрэ буолбакка, элбэх күөрэгэйдэр көтөн кэлэннэр көмүс куоластарынан эйиигин үөрдүөхтэрэ. Күөрэгэй дьырылас ырыатын сорох композитордар музыкальнай айымньыларыгар ойуулуур эбиттэр. Билигин биһиги Михаил Иванович Глинка «Күөрэгэй» диэн айымньытын истиэхпит. Оҕолоор, музыканы айар, суруйар киһини ким диэн ааттыыбытый? Саамай сөп, композитор. Михаил Иванович Глинка нуучча композитора, композитор вокальнай музыканы, ырыаны, романстары сөбүлүүр эбит. Онтон ырыа уонна романс туох атыннааҕый диир буоллаххытына, романс диэн вокально-лирическэй музыкальнай айымньы. Лирическэй диэн композитор бу музыкальнай айымньыны бэйэтин санаатын, иэйиитин көрдөрөр. Глинка романсылара уонна ырыалара нуучча классикатын киэҥ туттуута буолар. Оҕолоор, болҕойон истээриҥ, Михаил Иванович Глинка айымньыта «Күөрэгэй» Оҕолоор, бүгүн биһиги Михаил Иванович Глинка «Күөрэгэй» диэн бэртээхэй айымньытын иһиттибит. Бу айымньыны истэ олорон өйгүтүгэр оҥорбут омооҥҥутун миэхэ уруһуйдаан ыытаарыҥ. Көрсүөххэ дылы.